Saludos amigos, Dios les bendiga en este hermoso día, que la paz de Jesús more sus corazones. Bendiciones para cada uno de ustedes. Gracias por estar aquí en Panadería Paso a Paso. Bueno amiguitos, hoy les traigo unas deliciosas conchas. Este es un pan regional, se le puede decir. Es un pan delicioso, es un pan con royal. Bueno, tienen que ver la receta para que ustedes vean. Sale muy riquísimo y delicioso. Es como una pasta, pero son conchas. Y esto lo hacen allá en Guatemala. Vamos pues. Ok amiguitos, aquí están nuestros ingredientes ya. Ok. Para hacer estas súper conchas. Ahora sí que pan regional con su royalito. Bueno, estos son conchas que se hacen en Guatemala, pero estas son, vamos a hacer unas conchas grandecitas. De estas piezas, de esta harina vamos a sacar 4 piezas grandes, así como se venden allá. Entonces, bueno, aquí tenemos 2 tazas de harina, tenemos media libra de harina, o ya sea 2 tazas de harina, ¿ok? 225 gramos, o 2 tazas, o media libra de harina. Tenemos 2 huevos, tenemos 55 gramos de azúcar, 55 gramos de mantequilla, 10 gramos de levadura seca, 7 gramos de royal y su vainilla al gusto y una pizquita de sal. Y tenemos aquí, le vamos a poner 30 mililitros de agua, ¿ok? Podemos usar también leche si queremos, ¿ok? 30 mililitros solo para deshacer la levadura. Alright. Ahí está. Ok. Entonces vamos a deshacer la levadura. Le vamos a poner su pizquita de sal. Su pizquita de sal. ¿Dónde está salita? Aquí está la salita. Ok, ahí está. Una pizquita. Bueno, entonces ya teniendo ahí la levadura, ahora nos vamos con la vainilla y los huevos, ¿ok? Vainilla, los huevos, el royal a un lado de la harina, así, no al líquido, el azúcar y la mantequilla, ¿ok? Esta manteca la tenemos, esta es manteca vegetal, la tenemos para hacer la pasta que le vamos a poner, igual como se hace en Guatemala, ¿ok? Entonces lo vamos a amasar. Le vamos a dar una buena amasadita de unos 5 minutos, porque como esta masa es suave, la vamos a amasar 5 minutos, ¿ok? Vamos a revolver aquí a ver si no necesita más, necesitamos más harina, porque necesitamos una masa no aguada, ni tampoco no muy dura. Ok. Ahí va. Ahí vamos, ahí vamos. Le vamos a poner otro poquito de agua. Y ahorita les digo yo de cuánto va a quedar. Ok. Le vamos a poner 40 mililitros de agua, ¿ok? O ya sea de leche. 40 mililitros. Lo que viene siendo un poquito como lo que es un cuartito de taza de agua, ¿ok? O de leche. Bueno, ahí está. 5 minutitos y vamos. Ok, amiguitos, ahí está. Ahí quedó. Excelente, miren. Ok, esta no necesita reposo. Solo la vamos a bolear. Vamos a sacar 4 piezas para hacer las 4 bolitas iguales, ¿ok? Así miren. Para hacer unas conchas al estilo de Guatemala, riquísimas. Ok, bueno, ya las vamos a poner acá, así para que no se nos peguen sesgaditas. Ok, vamos a dejarla ahí por unos
10 minutitos. Ok. Ok, amiguitos, aquí tenemos ya cómo vamos a hacer nuestra pasta al estilo de Guatemala. Aquí tenemos azúcar y le vamos a poner aquí un poquito de agüita, como unos 5 mililitros, a modo que se humedezca. Tenemos 55 gramos de azúcar y tenemos 55 gramos de manteca, que viene siendo igual con las otras pastas, no más que esto es con agua. Ok, esta pasta tiene agüita y tienen que tallarla así un poquito el azúcar. Ok, para que les quede de la textura que queda allá en Guatemala. Ok, un poquitito más. Ahí está. Ahí tenemos ya nuestra pasta que le vamos a poner encima. Ok, es la manteca y el azúcar es la misma cantidad. Ok, ya sea 2 onzas de azúcar, 2 onzas de manteca, o 55 y 55 gramos. Y la harina se va a llevar como unos sus 60 gramos. Ok, ¿sí, mira? Ya que se agregó todo el agua o todo el azúcar con la manteca, entonces ya le ponemos la harina, que no vaya a estar que no vaya a haber que líquido, porque si no agarra una especie como de cuero, entonces ya no nos queda igual. Ok, eso hay que tener mucho cuidado. Muchos me preguntan qué es hule. Un hule es como un cuero, como algo que pues ya se encoge la pasta, pues ya no tiene la textura de ser quebrajosa. A eso me refiero. Ok, así vamos a dejarlo ya que quede bien a su textura, que quede bien bonita y que quede manejable, que no quede dura. Ok, que quede excelente. Ahí ya quedó. Como les digo, las mismas cantidades, nomás la harina es un poquitito más que le tienen que agregar y ya les va a quedar su pasta excelente, ya como queda de bonito. Ok, para que quede de una textura así bonita. Miren, bueno, ahí está, ya quedó. Ahí está, miren, ya solo déjenme lavarme las manos y ya regreso. Un poquitito menos, mijo. Es que no me di cuenta, a veces me monetizan el video. Esta disco si queda bien. Esta es mi disco. Bueno, gracias, padre. Ahí está. Que no voy a tirar el huevito a la señora. Porque como es mera especial. Me van llegando mis cositas. Ya voy a comprar harina. Ya hay necesidad de comprar
Harinita, gracias a Dios, Padre Celestial. Bueno, amiguitos, entonces ahí quedamos para sacarle así. Hay que limpiar bien porque si no nos cae la leche. A mi esposa le gusta tener bien limpiecito, por eso es que tengo que dejarlo limpiecito. Bueno, entonces nos vemos al ratito. Ok, amiguitos, miren, ahí está, así de ese tamaño nomás. Vamos a cocinarlos a 350 grados Fahrenheit o ya sea a 180 grados centígrados por unos 25 minutos, 25 a 30, ok. Vámonos pues. Ok, amiguitos, miren qué deliciosos nuestros panes con nuestras conchas, con nuestra pasta de concha. Mire cómo queda. Mire, así queda nuestra pasta, ok, y nuestro pan así, ok, muy bonitos, miren, grandototes y deliciosos. Ay, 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 miren, ok. Bueno, muchas gracias. Vamos a probarlos. Vamos a probar nuestro pancito. Yo como siempre, hablando solo. Bien dicen que ya cuando uno ya llega a Viernes Santos pasado de gloria, empieza a hablar solito. Yo me recuerdo cuando estaba con mi mamá. A veces le encontraba hablando solo. Y dice, ¿con quién habla? Cállate, me decía. Y así me pasa ahora, mía. Bueno, ahí está. Bueno, miren, qué delicioso. Miren, bien suavecito. Suavecito, suavecito y delicioso ese pan. No, hombre. Y ven la pasta. No se cae. ¿Ok? Bueno, vamos a probarlo. Bueno, amiguitos, muchas gracias. Pues mire, así quedaron nuestros pancitos. Y de abajo así, bien cociditos. Bien, no, hombre. Tienen una textura deliciosa. Mire, mire lo suavecito. Suavecito y tiene royal. Ustedes, como ustedes vieron. Y la pasta, miren, la pasta está bonita. Y queda de esa textura. Así queda la pasta. Bueno, ahora vamos a... Y aquí está, miren, la consistencia del pancito. Ahí está, miren. Y con su pasta. Bárbaro. Suavecito. Queda como como húmedo. Para un cafecito, un chocolatito. Bárbaro. Y miren, y no se despega la pasta. Queda excelente. Bueno, amiguitos, muchas gracias. Dios les bendiga. Que no se les olvide dejar su like y compartirlos. Muchas gracias. Dios les bendiga. Hasta la próxima. Bendiciones.